Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi bái, aijja areggwá házir ói giyí, ibár mazé illa Hamasor uore ze manúic ókkol, Israelor manúic ókkol zun asé, bekkún eri di félaiye, ar Israelor torfóttu eri diyé de, ín babote ín video bicóy deháiyum. Yar bade bái, illa Donald Trump Israelot aiccé, yar bade Egyptot giyé, Gazar babote ehón Egyptot boiyóre ki zibá mocuwara ókkol gorédde aiccé, ar ehón hon dec ókkol aiccé, ínor babote hoiyum. Toi bái, beci beci celebrate no gorónor zoriya ze manúic ókkol eri diyé de asé, ítarar muúntu dehá no za, kintu bái, report mutabek ar onora zibá dekór video mazé zibá Israelor commander asé, IDF or commander, íte nize bade accept gorédde, onora video ibár mazé. Toi ailla beca beci din bade gorí hoiyé, ítara fura furi zeto din óiye din bekkún dóijje na. E din ín ba eto din bade aijja ítara illa foila cúrut Hamasor uore 13 zon ebbar eri diyé, bade háñt zon ebbar eri diyé, illa gorí eri diyé. Ehón 20 zon bekkún hostage zin ziyata accíl, ín bekkún Israel eçe aiyóre foóñiccé goi, en hoiyóre hoiyé. Yar bade bái zin, yar bade ítarar torfóttu mani ar bout hotá 6 minit foijjonto hoiyé, kintu onora muttán hoiyé diya. Ítarar torfóttu mani zun Hamas mun banai onora buzái diyé de honnán, Hamasor torfóttu 20 zon zin ziyata Israel mani dóijje accíl, un eri di félaiye. Toi bái, yar bade illa Israelor torfóttu zin illa eri dibar accíl, report mutabek 2000 foijjonto manúic eri dibar hotá accíl, kintu hodún diya dóijja, report lom no fai. Onora só video mazé ín óilde zin Folostinor manúic ókkol zin Israelor torfóttu eri diyé de asé, uno óde tará yó hoçé foóñiccé goi hoilé, illa Gaza mazé óde tará yó ki goijjé goi, foóñiccé goi. Toi Israeli óde rule mutabek eri diyé, mani zin eri dibar hotá accíl un. Toi bái, aijja ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde morar lacor hotá hoilam de, Israeli zin captive illa hostage ókkol Hamas dóijje Israel hamlar zoriya mara giyé, endilla sair zon foijjonto, mani sairgwá lac, lac ó hand over goijjé, en hoiyóre report mutabek lok fa giyé. Hamasor torfóttu mani ki goijjé de, de félaiye de mora lac sair zonor, en hoiyóre hoiyé. Toi bái, onora ek hotá hoilam de, Netanyahur hotá mutabek ar Israel zibá defence minister asé ar prime minister asé, tarar dhoóñr dhoóñr neta ókkol zin asé, tarar hotá mutabek bái, abar zin Israelor illa hostage ókkol asé, súrai bade ar illa abar hamla goríbo fán lager, kintu hamla no fán illa, ento hon Egyptor mazé mocuwara soler, kintu bái, onora só report ziyán dekór, Israel zibá defence minister ítarar torfóttu hoóde, añára ehón beci halot hóraf solir, mani añára beci dhoóñr dhoóñr illa challenge ókkol face gorír. Toi yar bade hoóde añára ki óileyo, mani jong bon goilleyo, añára illa Amerikar force loiyóre, endilla UN or force loi miliyóre óileyo, Hamasor zin tunnel ókkol asé, ínore añára dóngco gorí félaiyum, tobá gorí félaiyum, ar añára zene fari ene ki goijjum, kucíc gorí ki goijjum, illa goijjum hoiyóre hoiyé. Toi aró ítarar torfóttu onora sóiya, sóbi ekkán yián ite iya goijjé, tweet goijjé. Toi ítarar torfóttu hoóde añára IDF ore, mani añára military añára hoi félaiyí, mani añára ki gorí félaiyí, hoi félaiyí, elo gorí félaiyí, tarare ejazot de félaiyí. Illa Hamasore dóngco gorí félaibolla bóli, tunnel borbad dibolla, disarm goríbolla bóli, háñtiyar félai di félaibolla bóli, zebábe ham gorá foré, ín goríbolla bóli añára elo gorí de félaiyí, Hamasore illa hótom goríbolla bóli añára mani ze IDF ókkol asé, ínore hoi félaiyí, en hoiyóre bái ítarar torfóttun hoiyé. Toi bái, aijja sobse ekkán dhoóñr hóbor óilde Hamasor, onora zibá dekór óilde Hamasor commander, political commander, íbar torfóttun hoiyé de, illa Hamas bilkúl háñtiyar félai no dibó, en hoiyóre hoiyé. Hamas bilkúl háñtiyar félai no diyum, en hoiyóre hoiyé. Ar Hamasor torfóttu añára guarantee diyum, añára guarantee diyum, añára abar hamla, honó dóronor hamla Israelor uore no goijjum de, añára guarantee di faijjum, añára háñtiyar félai di no faijjum, añára janolla hótara óibo, en hoiyóre Hamasor torfóttu aijja abar hoiyé. Toi bái, onora foila cúruttu video ibá só, zibá Donald Trumpor torfóttun Israelor mazé aiccé. Video ibá só, yar bade Egyptor ibá deháiyum, yar bade ki halot soler de Egyptor mazé, ínor babote hoiyum. Agottú foila cúruttun Donald Trump Israelot aiccé, yar bade bout dhoilla boyan ókkol diyé, onora video ibá só. Great day. Maybe your best day. Well, this is Good man. Toi bái, ibá óilde Israelor bútore aiccé de video ibá, yar bade Israel parliamentor mazé bout hotá ókkol hoiyé, yar bade bout dhoilla beizzoti ókkol óiye, kessú turamura óiye. Yar bade bái, Egyptor mazé giyé, onora Egyptor mazé giyé, zaiyóre laimmé de Egyptor mazé goillé de, onora video ibá só, Donald Trump Egyptot giyé, Israel visit gorí ba zin gorá foré bekkún Israelot goijjé, yar bade amte Egyptot giyé onora só. Toi bái, onora dec inor nam hoiyum, zibá, ze dec inore Donald Trump or torfóttu invite goijjé, Gazar babote mocuwara goríbolla bóli, onora só dec inor nam bekkún hoiyum, tiri endilla 28 bar foijjonto dec aiccé, en hoiyóre hoiyé. Foila cúrute Egypt, yar bade Amerika nize, Turki, Qatar, Jordan, Kuwait, Bahrain, Palestine, Indonesia, Azerbaijan, France, Germany, United Kingdom, mani UK, British. Toi eçé óilde 13 wá na. Toi endilla arekkán list aiyé de onora yíanor mazé ar asé de nam ín hoiyum. Toi bái onora list asé de yíanor mazé Italy, Spain, Greece, baade Armenia, Hungary, Pakistan, Canada, Norway, Iraq, Dubai, Oman, India, Japan, Cyprus. Ere dec total 27 lóti asé. Hamasore yó dhahail Hamas no aiyé, Iranore dhahail Iran no aiyé, Iran kiyólla no aiyé. Inor babote onora uggwá alok video loi mui mikká boyan goríbolla kucíc goijjum. Toi endilla hoán dec aiccé, 30 lóti dhahail gorí, kintu arekkán dec honnán, arekkán ki hoi no fari, kintu 27 foijjonto dec ehón giyot giyé mani Egypt or mazé foóñiccé, tarár torfóttu ehón meeting soler, óite fare meeting onora video ba sodde time mazé óite fare meeting soler dilla onora lok faiba, óite fare furai diye lok faiba, kintu ibá beci dhoóñr meeting óilde, ibár mazé óilde bái hás gorí gorí Hamasore yó hoiyé de hondilla hoilé Qatar or torfóttu wada diye, Qatar no, America, Qatar, Turkey, Egypt, tará sairó dece illa Hamasore yó wada diye ar Israelore yó wada diye de hondilla hoilé Israel yó Gazar uore hamla no goríbo mumkin hoiyóre bái wada diye. Yar baade Hamas torfóttu tará sairó dec mazé tiyari hoiyé de hondilla hoilé Israel yó Hamasor uore hamla no goríbo, añára guarantee loiyum. Ar mani duni Hamas ar Israelor mazé tará sairgán dece guarantee loiyé de hondilla hoilé ítara ekké hamla no, Hamas yó hamla no goríbo, Israel yó hamla no goríbo. Muúntu zaiyóre en hoiyóre bái tará sairó dece buzón bái mazottu gorí guarantee loiyé, bilkul añára guarantee asé, hamla goijjé de añára zimma añára loiyum, añára guarantee loiyum en hoiyóre hoiyé. Toi bái Hamasor commander torfóttu hoiyé hoiyé de onora aró cúndor gorí añí report mutabek onorar hoi. Hamasor zibá commander asé, ibá Hamasor torfóttu hoiyé de mani commander óile Hamas ói fare. Hamasor torfóttu hoiyé de bái añára bilkul Gazattu no niliyum, añára hátiyar no felaiyum, Gazattu no niliyum. En hoiyóre saf saf ki goijjé bái Hamasor torfóttu bilkul ki goijjé, Hamasor leader torfóttu, Hamasor torfóttu saf gorí mana gorí di felaiyé. En hoiyóre bái aró tarár torfóttu de añárar loi sirif hotá hoiyé de hondilla hoilé hostage ziín asé iínoré eri dibar babote, hotá hoiyé de añára hátiyar felai dibar babote, endilla honó hotá no hoi, endilla honó giya goijjé de endilla nái. En hoiyóre añára Gazattu baár mikká niliyó no zaiyum, añára ere tákiyum, en hoiyóre hoiyé. Ar Hamasor leader torfóttu hoiyé de Israele ze cisín olla buli ze faida gín hásil goríbolla buli Gazar uore hamla goijjé, e faida gín bilkul hásil gorí no fare, tará fel óiye. En hoiyóre bái Hamasor leader onora fura sóbi dekté de, ibár torfóttu onora ere aró beca beci hotá ókkol hoiyé de, ere bútore sobse dhoóñr hotá óilde, añára Gazattu honó mikká nili no zaiyum, añára hátiyar no felaiyum. Añárar loi Israele hotá hoiyé de sirif hostage ókkol ziín asé iín bodolibar hotá hoiyé de, yar baade añára Gazattu nili no mikká zaibar hotá no sole, yar baade mani añára hátiyar felai dibar honó hotá no sole, en hoiyóre bái Hamasor torfóttu mana goijjé. Bilkul hoiyé de hondilla añára bilkul hátiyar felai dim, baár mikká no zaiyum, en hoiyóre hoiyé. Tobe ekkán sobse dhoóñr hóbor hás gorí ore zibá illa ki asé, Egypt or zibá president asé, ibár torfóttu mani Netanyahu re bóle invite goijjé, Donald Trump or torfóttu no goré invite. Illa hár torfóttu goijjé, illa ze peace summit goródde asé Egypt or mazé cántir lá buli hoiyóre Gazar ibá zibá cántir uggwá summit goijjé, zibár mazé Gazar future or babote báfibo de, e summit ibár mazé Donald Trump ziín 20 30 cán añí onorare foila 27 cán nam hoiyé de asé, ibár ekkán diyan no aiyé de asé. Toi ín ziín hoiyé peace deal ibálla buli goijjé, ar hás gorí Israelore no dhake. Hár dec ín bekkúnore dawot diyé de hone Donald Trump e. Israelore no dhake. Kintu Israel dhakok no dhakok, kintu faida to Israelolla buli goríbo de Amerika, yián to bekkún onore hoi fare, yián delil rakíba onora, yar baade hotá fúno. Toi Egypt or torfóttu amottu kintu invite goijjé hare Netanyahu re, mani Netanyahu torfóttu hoi, mani Egypt or president or torfóttu mani invite goijjé hondilla, mani tuáñra ki goró, mani Netanyahu mani aiyó attend goró en hoiyóre mani ki goijjé de, invite goijjé Netanyahu re Egypt or torfóttu. Óito fare report or mazé hoiyé, óito fare e zibá summit or zibá meeting óibo mazé óito fare illa Netanyahu attend óito fare, házir óito fare, yátoba no óito fare, yián hono guarantee nai, kintu Egypt or torfóttu invite goijjé, Donald Trump or torfóttu invite no goré, Egypt or zibá boibo, ibár mazé boibolla buli hoiyóre Netanyahu re. गजब बेइज्जती है। Tobe en Hamasore hoilde hátiyar loi berai no faribo, hátiyar loi hostage eri di no faribo, en bout kessú hoilde asé Israel, to onora to hoi faro Hamas to Hamas. Tobe en kintu Hamasore nize baze, Hamase hátiyar loi ore tarár ham, tará mane tará goijjé, lorasora goré de endilla video ókkol lok onora uggwá video ibá soya. Yar mazé saf gorí dehá za de Hamasor dage zendilla asé, endilla hátiyar ókkol loi ore tará endilla ki ókkol goré de asé, endilla borabor interactive asé, endilla dehá giyé video mutabek onora dekó diya. E video mutabek buzá giyé Hamas asé foijjonto tará zendilla yar age endilla asé foijjonto asé de buzá giyé. Tobe zete deal ói giyé, deal ói bade onora so, onora tuáñra kuno mazé dekó diyan sobi yián. Toi Hamasor to fulic ókkol alok asé, ítara Hamasor under ot ziín fulic ókkol asé, ítara onora so hátiyar loi tará alok, alok Gaza zaga ókkolor mazé tará system loi tará hátiyar loi tará alok zagar mazé illa Tará endilla post ókkol loi tíyai endilla mane sóñi gorér Gaza side ot, ei side kiyólla hoilé Gaza mazé ehón uggúa, ar uggúa group Al-Shabaab, hér uggúa group asé bái, ehón Israel de Amerikaye thiañ diyóre, modot diyóre, hátiyar ókkol diyóre, Al-Shabaab group zibá asé, íba loiyóre Hamasor uore hámla goríbolla bóli beca beci kucíc gorér, beca beci Hamasor uore hámla gorér. Abar Al-Shabaab uggúa group íba de Folostini Gazar manúic ókkol loiyóre banaiyé de, mane de, bout dhoilla mane nai bái, bekkún ki manúic dhoilla, masala Hamase azadilla giya gorér, to group íbaye mane Israel de Amerikar thiañ háibolla bóli lalsiye, Hamasore dóribolla, maribolla bóli ere tuar de, endilla group íba. To endilla uggúa group ehón halot beca beci Gazar bútore hóraf gorí félaiye, onora íbar babote din hámaka incállah explain goríbolla kucíc goijjum. To Hamase furafuri íbar hélaf operation ókkol solar din loi hóbor untar lok faa giyé. Kintu incállah íbar babote uggúa onora ar din alok gorí hóbor hoiyum. Aijjar hóbor loi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora furafuri detail buzí faijjó acá gorí. Añí video gán lamba óibo aijja, bolke yar agor video ttu video baiththá óibo. Video zin lamba lamba video accíle, onora video lamba lamba, bekkún lamba hísabe no deháire, baiththá baiththá deháire, onora video zin deháire uggúa endilla 1 minute or uore uore video accíl, onora baiththá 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 gorí gorí hóbor ore ar baiththá gorí félai de. Yían hoilé zeto córt onora buzái fari, añáttu eto bála lage. Toi fottí bái video gán share gorí zaibolla bóli kucíc goríba, support goríba. Toi support gorí onora, sóiyi onora. Toi hísabe onora support gorí zaiba, bec kom comment ot hoiba, incállah sar mottu aró banaibolla kucíc goijjum. Ar endilla onorattu zodi zainto mone hoó de endilla hono noya update ókkol endilla bout bái comment gorí de asé, zinor zoriya inor ot banaibolla kucíc gorí. Toi onora endilla hono ekkán cizor babote banaibolla hoó de óile, toi añí video ar uggúa banai de óileyo, comment goijjó de Allah bóli video inor babote tura gorí report ot hoibolla kucíc goijjum. Aijjar hóbor loi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.